sige. Happy birthday. Happy birthday. Dali. Happy birthday to you. Oh. Dali, blow. Oh. Nene, blow, nene, blow. Blow. Dali, hit. Oh. Ayun. Alay ko may birthday, ha? Oh. Dali, kanta ka, happy birthday, nene. Happy birthday. Dali, ganda. Dali. Happy birthday. Tatay nga ang ulo niya, Dali. Dali. Kanta ka, happy birthday, dali. Hey! Happy birthday! Kanta ka, happy birthday, dali. Lagyan natin ito, Pati. Happy birthday. Ako na naman? Ayun. Dali, yun. Dali, ay nako. Ayan. Babula ulit. Dali. Nene. Babula mo ulit. Hinihipan ang muso. Sige mo na pagtura, Ding. Ha? Tindihan nyo ulit. Tindihan. Nakakapura ito. Basta sinadong kolong-kolong na takinakita niya. Nag-uumalpas yan. Paano magdala na niyan? Saan magyakag? Saan ang kumakanta? Magyakag. Tapos Blow. unang ako mo ba yan? Tingin ba dito? Smile, you like smile. Do. Ayan. Beautiful eyes, eh. Beautiful eyes. Ulit. Sige. Ulit. Gumaganong po. Ay, isa pa. Yun lang, isa pa. Smile. Beautiful eyes, eh. Okay, sa lalaki. Kiss mo lalaki. Wow. Embrace, dali. Kanta mo, happy birthday, dali. Happy birthday to you, dali. Happy birthday to you. Kanta ka, dali. Happy birthday to you. Ilaling. Ang alam niya, yung huling sa alam. Tinggatin ko yung pelo. Patay ka. Ay!